أصلي صلاة تملأ الأرض والسماء على من له أعلى العلا متبوّ. أصلي صلاة تملأ الأرض والسماء على من له أعلى العلا متبوّ. أقيم مقاما لم يكن فيه مرسل وأمست بها حجب الجلال والطاو. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات
بما تدرك عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا فأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق سهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأكبياء من البرية ومن نشد به تعبرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية وما من خلق في البرية محمود إلا بابا متلعقا وجود أجمل في وصف الحبيب وشانه والأولى في مجده ومكانه أوصف عز والدعن مجروها أخذت على ندل السهى بعمانه وقد انبسط الكلام في تدوين ما أفاد العلم من بقاء مرض النبي الكريم وحكاية ما كرم الله في هذا العبد المقربا من التكريم والتعظيم والخلق العظيم وحسن مني أن أمسك عينة الأكرام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبذلك يحضر الخطب كما يحضر التكبير وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد عدد درجات الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرا وعلى باب عزته تعد الرحال فتغشى منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفظ سرك وحامل راج دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر واسم إمدادك بعبادك وساكي كوش إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه لحضرتك ترابي من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم
ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، في طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، عم ببركته وشريف جد أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بجميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. اشف اللهم كربة المكروب، واقض دين المدين، واغفر للمذنب، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقدار، وعيدهم تأييد منك نصرين على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. صل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام الأرواح والقلوب، على آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، لا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، آمين. يوم الصلاة على النبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي زين الوجود بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشرفه على كافة الأنام، واختار له أصحابا
وفضلهم على جميع الخلق بعد الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. وصلى الله على خيرته من خلقه وصفوته من بريته إمام المتقين وخاتم النبيين صاحب لواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه. آبائي الكرام وإخواني الأعزاء والحاضرون جميعا، في هذه الساعة المباركة وفي هذه المناسبة السعيدة أتقدم إليكم بالإصالة عن نفسي وعن أخي أبي بكر بن زين الكاف وعن جميع أسرة المرحوم الجد الحبيب حسين بن عبد الله الحامد. أولا نحمد الله ونشكره تعالى على نعمه المتواترة، ثم نشكركم على اهتمامكم بحضور هذا المجلس إجابة لدعوتنا، فجزاكم الله خير الجزاء. وبالخصوص نقدم شكرنا الجزيل على حضور الداعي إلى الله الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيد وجميع الحبائب الذين جاءوا من أماكن بعيدة، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. نزلتم في منازلنا فزادت بكم شرفا تضاعف بالنزول، ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا نسل طه والبتول. سألت الله يكرمكم جميعا، سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل سولي. Para habaib, para masyayikh, para kiai, para guru, hadirin, hadirat yang berbahagia, pertama-tama marilah kita memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dengan rahmatnya serta taufik dan hidayahnya pada siang hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini, Raudhah min Riyadil Jannah, dalam rangka menghadiri halnya Al-Habib Husain bin Abdullah Al-Hamid dan Al-Habib Husain Zain bin Abdullah Al-Kaf. Semoga berkat dari kedua Habib dan berkat dari apa yang kita baca tadi, terutama berkat dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semua dosa-dosa kita, dosa-dosa orang tua kita insyaallah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak seorang pun yang keluar dari tempat ini terkecuali semua dosa-dosanya sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit dari kita semoga diberikan kesembuhan, terutama guru-guru kita, orang tua-tua kita, semoga mereka diberikan as-sihah wal afiyah sehingga dapat terus membimbing kita. Kemudian saya sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran bapak-bapak dan saudara-saudara. Semoga acara pada hari ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bermanfaat bagi kita fid din wad dunya wal akhirah. Kemudian saya sampaikan terima kasih kepada teman-teman dari Al-Khidmah yang telah ikut berpartisipasi dalam terlaksananya acara pada hari ini. Tidak lupa kepada tetangga-tetangga yang merasa terganggu, kami atas nama Sahibul Bait memohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirnya apabila dalam pelaksanaan acara pada hari ini ada sesuatu yang tidak berkenan di hati bapak-bapak, maka kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Wa fil khitam natlub minkum al-afwa wal ma'dzirah min kulli taqsir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat, marilah kita ikuti tausiah atau mau'izah hasanah dari Habib Umar bin Muhammad bin Salim kepada beliau. Waktu kami persilahkan fadhil Habib. الحمد لله رب العالمين على اجتماع ذكر للرحمن وتلاوة للقرآن وصلاة على سيد الأكوان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Segala puja dan puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan inayahnya kita di siang ini berzikir kepada Allah dan menyebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ijtima'i tawasul bil haqqi was sabr wa tadhakkurin liman madha min ahli al khairi was salahi was siratil hasanah. Dan perkumpulan yang mana saling mengajak di dalam kebaikan dan mengingat orang-orang yang soleh yang telah mendahului kita. Wa ijtima'i ta'arrud li nafahatillah wa tawajjuhin ila Allah ta'ala fi 'ulah wa istirhamin lil ahya'i wal amwat. Perkumpulan yang kita harapkan bisa menghadang dan mengundang rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan perkumpulan yang mendoakan orang-orang yang sudah meninggal di antara kita. Muqtadina fi ijtima'ina bi nabiyyina al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa muhtadina bi hadiyihi. Perkumpulan ini dengan dasar sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa fi dzikri huwa imamuna. Di dalam berzikir dialah Rasulullah imam kita. Wa fi qira'atil Qur'an huwa imamuna. Ketika kita baca Al-Quran, Rasulullah lah imam kita. Wa fi du'a ila Rahman huwa imamuna. Dan ketika kita berdoa untuk memohon kepada Allah, beliaulah Rasulullah imam kita. Wa fi tarahhumi 'ala al-amwat wal istighfar lahum huwa imamuna. Dan ketika kita memohon ampun dan rahmat atas orang yang sudah meninggal dunia, beliau pula Rasulullah imam kita. Wa fi tawasina bil haqqi was sabri huwa imamuna. Dan ketika kita saling menasihati untuk kebenaran dan kesabaran, Rasulullah imam kita. Fa jami'u ma yajri fi hadhihi al majalis al qudwatu fiha sayyidul wujudi sayyiduna Muhammad. Semua yang terjadi dan yang ada di majlis ini, imam kita adalah Rasulullah Muhammad. Wa hal yuqbalu 'inda al-wahid al-ahad illa man jaa'a min tariqi sayyidina Muhammad. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima apapun kecuali kalau melewati pintu baginda Nabi Muhammad. Wa huwa al-qa'il sallu kama ra'aytumuni usalli. Rasulullah telah bersabda, salatlah kamu seperti melihat aku salat. Wal qa'il khudhu 'anni manasikakum. Dan beliau juga bersabda, ambillah dariku hal-hal yang berkenaan dengan haji. Walladzi qala 'anhu rabbuh qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Dan Allah Subhanahu wa taala sudah berfirman tentang beliau Rasulullah, katakan wahai Muhammad kepada hambaku,
aku. Kalau mereka mengaku mencintai aku Allah, maka hendaklah mengikuti kamu, maka aku Allah akan mencintainya. فلا علامة على صدق محبة الله إلا الانطواء في سيدنا محمد بن عبد الله وحسن متابعته. Tidak ada tanda bagi orang yang mencintai Allah kecuali dia meleburkan diri dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولا سبيل أن نتحبب إلى ربنا ونحصل محبته إلا بتبعية هذا الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم. Tidak akan mungkin kita mendapatkan rahmat dan cinta dari Allah sebelum kita mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهو القائل لو أن موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. Dan Rasulullah sudah bersabda, kalaupun Nabi Musa hidup sekarang, tidak bisa tidak kecuali harus mengikuti aku. وبذلك ارتفعت درجة أهل بيته وصحابته وتابعيهم بإحسان بحسن المتابعة لهذا المصطفى. Para ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka diangkat derajatnya karena mengikuti jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال سيدنا الإمام عبد الله بن علوي الحداد: ما من سنة سنها رسول الله إلا وأرجو أني قد عملت بها. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad beliau pernah berkata, tidak ada satu sunnah pun yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali aku mengharap sudah mengamalkannya semua. وبلغ الأمر في الحرص على المتابعة عند سيدنا الشيخ علي بن أبي بكر بن عبد الرحمن السقاف أنه امتنع عن أكل البطيخ، فقيل له: ألم يأتك في السنة أن النبي أكله؟ قال: نعم، ولكني ما عرفت الكيفية، كيف كان أكله له؟ أقطعه بقشره وأخذ يتناول مع القشر أم قشره أولا ثم قطعه؟ فلا أدري بأي كيفية، فأنا أحسن أتركه لأنه لا حاجة لي به، رضي الله تعالى عنه. Para salaf kita dalam mengikuti jejak Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti Al-Imam Ali bin Abu Bakar bin Abdurrahman As-Segaf, pernah beliau ketika disodorkan binti semangka, beliau menolak untuk memakannya. Ketika ditanya kenapa wahai Habib, beliau menjawab, memang pernah saya dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan semangka, tapi sayangnya saya tidak tahu bagaimana cara Nabi Muhammad memakannya. Apakah kulitnya dilepas dulu baru dimakan atau langsung disigar, dan saya tidak membutuhkan semangka ini, maka saya tidak mau memakan karena tidak tahu bagaimana cara Nabi Muhammad memakan semangka. في الحرص على متابعته حضرت الوفاة بعض الصالحين فأمر أن يوضئوه وهو في سكرات الموت، فلما غسل وجهه الموضئ لا أخذ يغسل يداه فأشار عليه إلى لحيته يريد أن يخللها: لا تترك سنة تخليل اللحية وأنا في آخر ساعة من ساعات عمري. Kesungguhan dalam mengikuti jejak dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara salaf kita, ketika datang sakaratul maut kepada beliau, maka beliau minta untuk diwudukkan oleh saudara atau yang ada di sekitarnya. Ketika mulai mau membasuh mukanya dan langsung membasuh tangannya, tapi si beliaunya mengisyaratkan kepada yang mewudui, kamu belum melakukan takhlilul lihya, padahal itu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan sakaratul maut masih tetap mengingat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. كان الجنيد بن محمد عليه رحمة الله سيد الطائفة في بغداد يقرأ ورده من القرآن والأذكار وهو في سكرات الموت، فقال له بعضهم: ماذا تعمل؟ قال: أنا في الورد السابع. قال: تعد الأوراد وأنت في هذه الحالة؟ قال: ومن أحق مني بالمحافظة عليها وها هو ذا تطوى صحيفتي أمامي تنتهي أيام عمري. Imam Junaid bin Muhammad Al-Bustami dari Baghdad, beliau ketika datang sakaratul maut,
beliau tetap membaca wirid dari bacaan Al-Quran yang istiqamah beliau baca. Ketika ditanya sedang apa kamu wahai imam, beliau menjawab, aku masih membaca wiridku dalam Al-Quran yang ke-7. Ditanya, dalam keadaan seperti ini kau masih istiqamah baca wirid? Beliau menjawab, siapa yang lebih membutuhkan dari pembacaan wiridku ini daripada aku, dan saya lihat lembaran-lembaran amalku sudah mulai dilipat oleh malaikat. وفي عظمة المتابعة يقول سيدنا الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر ما فعلت مكروها ولا هممت بفعله من قبل البلوغ. Kesungguhan dalam mengikuti jejak Nabi SAW diwujudkan oleh Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau berkata, saya mulai sejak baligh belum pernah berbuat makruh dan belum pernah berpikir untuk berbuat makruh. فلما حضرته الوفاة وقالت عنده زوجته لا إله إلا الله فتح عينيه وقال إن كان قصدك ذكر الله فاذكريه وإن أردت تلقيني فقد امتزج التوحيد بلحمي ودمي. Ketika datang sakaratul maut kepada beliau, istrinya mentalkini beliau dengan membaca la ilaha illallah. Beliau membuka matanya dan berkata, wahai istriku, kalau tujuanmu membaca la ilaha illallah untuk berzikir, maka zikirlah sendiri. Tapi kalau kau berniat untuk mentalkini aku supaya aku bisa baca la ilaha illallah, ketahuilah jasadku, daging dan darahku sudah bercampur dengan la ilaha illallah. وبعد وفاته ب14 سنة توفي ابنه عبد الرحمن فجاء يحفر القبر حفار القبور فدقت المسحاه جانب القبر فانكشف قبره وإذا به كحالته في ساعة وضعوه في القبر وغلبه الشوق والمحبة فأخذ يده يقبلها واستطاب رائحتها وردها في مكانها ثم بنى الجدار بين القبرين فسقط فبناه الثانية فسقط وبناه الثالثة فسقط فعاد متحيرا ما يصنع فقال له بعض أولياء المسيلة لا يريدون حجاب بينهم وبين أبنائهم خل القبر كما هو ادفن هذا جنب هذا. Ketika meninggal setelah beliau putranya Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Husain bin Tahir, 14 tahun setelah meninggalnya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, dimakamkan di sebelah beliau. Ketika si penggali kubur menggali dinding yang ada di sebelah beliau, tiba-tiba jatuh dinding yang ada menutupi makam dari Habib Abdullah. Nampak jasad Al-Habib Abdullah utuh sempurna seperti baru diletakkan. Karena kerinduan yang besar, memberanikan diri untuk mengambil dan mencium tangan Al-Habib, dan diketemukan bau yang harum, yang sejuk, yang semerbak seperti baru ditaruh. Kemudian ketika mau dibangun lagi dindingnya untuk ditaruh di sebelahnya putranya Habib Abdullah, tapi dinding tersebut setiap ditaruh dan dibangun rubuh kembali. Ditaruh dan dibangun rubuh kembali, bingung. Maka salah satu aulia di Masjidah berkata, biarkan Al-Habib Abdullah tidak mau berpisah dengan putranya Habib Abdurrahman, dibiarkan kuburan itu satu dengan yang lain bergabung. مع أنه تربى على يد عمته مع أخيه طاهر لغيبة والدهم ثم لوفاته وهم صغار، ولكن كان الرجال يعرفون واجبهم في الحياة وكن النساء يفقهن مهمتهن وواجبهن في هذه الحياة فربوهم على هذه التربية الحسنة. Padahal Habib Abdullah bin Husain bin Tahir adalah seorang yang dididik oleh bibinya dan pamannya, tapi paman dan bibi yang mengetahui bagaimana kewajiban kepada Allah di dalam kehidupan ini, sehingga mereka mendidik beliau dengan pendidikan yang seperti dianjurkan oleh Nabi SAW. ومن أكبر المصائب على الأمة قلة المربين فيها وذهاب الصالحين واحدا بعد واحد من بينهم حتى تبقى حثالة لا يباليهم الله باله والعياذ بالله.
Musibah yang paling besar kepada umat adalah hilangnya para murabbi, hilangnya manusia-manusia yang bisa mendidik kita dan mengajarkan kita, mengenalkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap masa pulanglah ke rahmat Allah para aulia salihin. Satu demi satu mereka berangkat menghadap Allah, sehingga kita di zaman yang tidak ada di situ murabbi, maka hancurlah zaman tersebut. ولما حضرت بعض العارفين الصالحين وفاته من آل الحبش في قرية من القرى أخذ يبكي كثيرا، فقال له بعض من عنده: لا تخف، أنت قادم على الله الكريم على رسوله العظيم. قال: ما أبكي خوفا من الموت، ولكني أبكي أني تركت لي أولاد في مكان ما فيه مربي يربيهم. Ketika salah satu dari Al-Habsyi meninggal, mau dalam keadaan sakaratul maut, beliau menangis. Datang seorang temannya dan menghibur, janganlah engkau takut, kamu akan berangkat ke Tuhan yang Maha Mulia dan Mengampuni, dan engkau akan berjumpa kepada Nabi SAW yang sangat mencintai. Beliau menjawab, aku tidak menangisi atau tidak takut dengan keadaanku sekarang, tapi aku menangis karena aku meninggalkan anak dan keluargaku di tempat yang tidak ada di situ orang yang saleh yang bisa mendidik mereka. وفي طلوع الحبيب علي الحبشي مرة لزيارة النبي هود، لقي بعض الأولياء العارفين من آل الزاهر خارج، فقال له: يا علي حبشي، اجعل وجهتك كلها في هذه الزيارة أن الله يسخر لآل حضرموت مربي يربيهم. Al-Habib Ali Al-Habsyi ketika mau berangkat ziarah Nabi Allah Hud, beliau berjumpa dengan Ali Zahir, dan maka si Ali Zahir berkata kepada Habib Ali Habsyi, ya Habib, tolonglah dalam ziarahmu kali ini, mohonlah kamu kepada Allah khusus untuk supaya Hadramut ini disiapkan oleh Allah dari orang-orang, disiapkan oleh Allah orang-orang murabbi yang bisa mendidik mereka. والتربية هي أسرار تزكية النبي محمد صلى الله عليه وسلم لأمته التي لا تتأهل العبادات للقبول إلا بها وبواسطتها. Pembersihan hati dan tazkiyah itu adalah sir yang utama dari sir Nabi Muhammad SAW, dan tidak akan mungkin diterima ibadah apapun kecuali kalau ada tazkiyah. يقولوا في التربية التي تربى عليها الحبيب علي الحبشي عليه رحمة الله: كنت أشهد أمي لو ادعت رقي وباعتني في السوق لاعترفت أني لها عبد ورقيق لحقها علي. نشأ على هذه التربية مع بعد أبي عنه وهو في الحرمين، وخرج إلى مكة بأمر شيخهم الحبيب عبد الله بن حسين لأجل القيام بالدعوة إلى الله تعالى في مكة، وقال له: لا تجلس في الحرم وحده ولا في بيتك، اخرج إلى الحارات واخرج إلى بادية مكة، ربهم على التربية الصالحة، فإن الحجاج أخبروني أن الأخلاق تغيرت في مكة وما عاد شهدوها كما كانوا يشهدونها أول، فسافر والده إلى مكة وتركه عند والدته، لكنها كانت مربية تحسن التربية. فهكذا حال الرجال وهكذا حال النساء، فعسى نظرة لرجالنا ولنسائنا تسري فيهم سر التربية. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi hasil daripada pendidikan orang tuanya. Beliau sampai bisa berkata, kalau ibuku menganggap aku budak dan menggeretku ke pasar dan aku dijual, maka aku mengakui bahwa aku sebagai budak, sebagai birrul walidain kepada ibuku. Padahal kata Habib Umar, Al-Habib Ali Habsyi mulai kecil hanya dipelihara dan dididik oleh ibunya, karena ayahnya Al-Habib Muhammad Al-Habsyi diperintahkan oleh gurunya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir untuk pergi ke Mekah
berdakwah di sana. Dan beliau lah Habib Abdullah bin Husain bin Tahir menyuruh Habib Ali Habsyi tidak hanya tinggal di Mekah, tapi beliau disuruh untuk pergi ke desa-desa, untuk pergi menghampiri orang-orang yang haji, untuk mendidik mereka, menjadikan sebagai murabbi bagi mereka. Demikianlah orang-orang dahulu. Al Habib Ali Al Habsyi mulai kecil ditinggal ayahnya, tapi kata beliau, Al Habib Ali mempunyai ibu, bukan sembarang ibu, ibu yang mengetahui bagaimana cara mendidik, ibu yang mengetahui bagaimana cara tarbiyah anak. ولما ورد زائر من المغرب إلى حضرموت في القرن الثامن الهجري دخل إلى تريم فسمع بعضهم يتذاكرون ويقول ما أذكر أن والدتي غضبت علي أبدا طول عمري إلا مرتين. ما سبب المرتين؟ قال المرة الأولى رجعت من الدرس وأنا صغير بعد أن أتعلم، فلما رجعت يقول أين القهوة أين القهوة؟ قال فقالت أمي تعال يا ولدي أنت جيت من محل العلم، ويجب يكون قلبك معلق بمراجعة الدرس والعلم وقلبك معلق بقهوة، ما أنت حاضر مع الله ولا مع العلم ولا مع الآداب، أنت يا ولدي خرجت عن الطريق الطيب. تتعلق القلب بالقهوة، ما تعلق القلب بالله ولا برسوله، ما تعلق القلب بالعلم ولا بالذكر، تجي من المدرسة وفهمك في القهوة وفكرك في القهوة. قال هذاك اليوم غضبت علي، قال فأخذتني أختي قالت تعال تكدر قلب أمك بهذه الأخلاق السيئة، ارفع همتك وعلق قلبك بالله، والقهوة إن حصلت اشرب، ما حصلت سهل بسيط أمرها، لا تبالي بها، أهم شيء الأخلاق والدين والذكر يا أخي. تب اليوم حتى تفرح منك أمك كما تبت يوم القهقهة. قال ذاك اليوم الثاني اللي غضبت أمي علي فيه، قال إيش؟ قالوا إيش يوم القهقهة؟ قال كانت أمي يوم تصلي فدارت بيني وبين أختي بعض المضحكات، نكتة فضحكت فرفعت صوتي بالضحك قهقهت بي، فلما خرجت من الصلاة وقد حست بضحكي قالت لا إله إلا الله بيوتنا آل باعلوي وآل بيت النبوة رجعت مثل مقاهي الغافلين والفاسقين يرفع فيها الصوت بالضحك هكذا والناس يصلون. قال فأخذتني أختي وقالت لي تب، لا تكدر بالقلب أمك بسوء الأدب، هذا إذا بتضحك تبسم، وإذا زيدت قليل لا تصلحها قهقها وسط الديار، هذه ديار الخشية، هذه ديار الإنابة، هذه ديار الذكر. فهكذا كانوا يربون عليهم رضوان الله. Pada tahun 8 Hijriah pernah satu kafilah datang ke Hadramut dan masuk ke kota Tarim, menjumpai salah satu di antara keluarga rumah Al-Ba'alawi. Di situ salah satu penghuni rumah berkata, saya selama hidupku belum bikin susah sedih ibuku kecuali 2 kali. Hanya 2 kali dalam hidupku membuat ibuku susah dan marah. Ditanya, apa penyebab kesedihan dan kesusahan ibumu? Yang pertama, aku pernah ketika kecil belajar, setelah pulang dari belajar aku masuk ke rumah, pertama aku mengetuk pintu dan membuka pintu, aku meminta kopi. Mana kopi? Adakah kopi? Ibuku memanggilku, wahai anakku, kamu pulang dari belajar agama Allah, kamu baru saja pulang mempelajari ilmu Nabi Muhammad SAW. Pertama kali kau masuk rumah hanya dan kopi yang kau pikirkan, kopi yang ada di hatimu, kopi yang ada di pikiranmu. Apa ini? Sebetulnya kamu harus berpikir bagaimana akhlak yang mulia, bagaimana pelajaran yang kau pelajari tadi. Maka kakaknya perempuan menarik si anak ini, sini adikku, mari kita bertobat. Kamu sudah membuat susah ibumu, mestinya kamu mengatakan hal-hal yang mulia, tidak kopi dunia. Kalau ada kau minum, enggak ada ya sudah, bukan hal yang penting. Mari kita bertobat seperti kita tobat di hari tertawa. Pak, ada suatu yang kedua, di hari yang lain ketika ibunya sedang sholat, si anak dan kakaknya bercerita sesuatu cerita yang membuat dia tertawa. Si anak mengangkat suaranya dengan tertawa agak keras.
Ibunya mendengar hal itu. Ketika sholat dipanggil si kedua anaknya, rumah Al-Ba'alawi, rumah Ahlul Bait Nabi SAW, seperti rumah orang-orang di pasar, tertawa terbahak-bahak di rumah. Mana tarbiyah, mana akhlak? Marah ibunya karena mendengar anaknya tertawa agak keras. Maka kakaknya juga mengajak si anak ini untuk bertobat dari tertawa. Jadi seperti inilah tarbiyah orang-orang yang saleh di rumah Al-Ba'alawi. ذكر هذه الأشياء يوقفنا على أنفسنا وكيف حالنا وإلى أين وصلنا وإلى أين ونزلنا عن هذه المقامات الرفيعة. لا أقل من أن ننتبه من الفرائض وإقامتها في أولادنا وننتهي عن المحرمات الصريحة. لا يكون وسط البيوت النظر الحرام بواسطة التلفزيون أو الإنترنت أو غيره، والباب مفتوح للأبناء والبنات يزدادون سوء في إيمانهم، في أخلاقهم، يضعف إيمانهم وتساء أخلاقهم بأمثال هذه الأشياء. ينامون عن الصلاة ولا يجدون من يقيمهم، يتكلمون بالكلام المحرم من غيبة أو نميمة أو سب أو شتم أو لعن ولا يجدون من يزجرهم. والنبي يقول سباب المسلم فسوق وقتاله كفر والعياذ بالله تبارك وتعالى. سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. ينبغي أن ننظر في أنفسنا كيف نتربى ونحن نفقد شيباننا ورجالنا واحد بعد الثاني ممن كنا نعتاد زيارتهم في بلدتكم هذه. حبيبنا طاهر بن حسين الحامد عليه رحمة الله تبارك وتعالى وأعلى الله درجاته غاب من بيننا وهو حامل بين جوانحه من سر هذه التربية نصيب نوراني. فقد في ظل هذا العام والأشهر الماضية الحاج أحمد كياهي أسراري عليه رحمة الله تبارك وتعالى، ومضى على قصد السبيل وعاش على اتصال بتلك السلسلة والطريقة والآداب إلى سيدنا عبد القادر الجيلاني، إلى سيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله. وكم نفقد في كل سنة وكم نفقد في كل يوم. الله يرحمهم ويعلي درجاتهم ويجمعنا بهم في أعلى الجنة. فتوجهوا بهمتكم تقومون بخير المجلس، تقومون ببركة المجلس، تقومون بنور المجلس. وذا المجلس الذي تعرضنا فيه للغفران، علامة الغفران عزم صادق على الاقتداء والاهتداء وإصلاح الشان في أهلك وأسرتك وأصحابك وبعدك عن كل ما حرم الله عليك. الله يجزي خير الجزاء الذين قاموا، سيد الذي دعانا للمحفل والذي قاموا معه في هذا المقام والذين ساهموا والذين حضروا كلهم. الله يشمل الجميع بالمغفرة وينظر إلينا نظرة يصلح بها الحال سره وجهره ويفرج الكروب ويدفع الخطوب، ولا ينصرف كل منا إلا منور القلب، إلا مطهر الجيب، إلا مصفا عن الأدران، إلا مغفور له الأوزار، إلا صالح له الأحوال. يا رب أصلحنا واجعلنا صالحين مصلحين، واجعلنا هادين مهتدين، واجمعنا بسيد المرسلين وأعلي درجات أهل الذكرى حبيبنا حسين بن عبد الله الحامد وحبيبنا زين بن عبد الله الكاف. اللهم ارفع لهم الدرجات عندك وأصولهم وفروعهم، واجمعنا بهم في دار الكرامة وأنت راض عنا، وأدخل عليهم في قبورهم روحا منك وسلاما منا في كل لمحة وفي كل نفس يا أكرم الأكرمين. واغفر لجميع والدينا ومشايخنا وذو الحقوق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وببركة الذين مضوا من الأخيار في هذه البلاد احفظ علينا الإيمان، احفظ علينا اليقين، احفظ علينا الإسلام، احفظ علينا التقوى، احفظ علينا السيرة، نور لنا البصيرة، ادفع عنا شر الكفار والفجار وأعدائك أعداء الدين وأهل الزيغ وأهل الضلال وأهل الانحراف من قريب ومن بعيد. لا تبلغهم مراد فينا ولا في أحد من أهل الإسلام. واحفظ أهل جاوا وأهل إندونيسيا والمسلمين من البلايا والرزايا والعاهات والمصائب والنوايب والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.
kisah-kisah yang kita dengar tadi, kata beliau, adalah sebagai pelajaran bagi kita, dan supaya kita sadar bagaimana keadaan kita yang sudah jauh di antara mereka. Kita sudah jatuh, turun ke bawah, dan turun lagi masih ke bawah. Beliau berkata minimal, kalau kita tidak bisa seperti mereka, minimal kita jaga keluarga kita dari hal-hal yang diwajibkan oleh Allah. Kita jaga mereka dari sholat 5 waktu. Kita jaga mereka dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Di mana sekarang ini televisi sudah sibuk siang malam ada di rumah. Internet, anak-anak kita bebas melihat apapun yang ada di dalamnya. Dan di antara mereka saling mencaci. Padahal Nabi SAW bersabda, sibabul muslimi fuskun wa qitaluhu kufrun. Mencaci orang mukmin adalah fasik hukumnya, dan membunuh orang mukmin adalah kafir hukumnya. Inilah keadaan kita sekarang. Setiap tahun kita kehilangan orang-orang saleh seperti Al-Habib Tahir Al-Hamid alaihi rahmatullah dan Kiai Haji Asrari alaihi rahmatullah. Orang-orang yang membawa sirrut tarbiyah, orang-orang yang membawa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari di majlis yang penuh barokah ini kita bertawajuh kepada Allah dengan sepenuh semangat dan keyakinan kita untuk merubah kehidupan kita, merubah kehidupan anak dan istri kita. Tadi sudah dikatakan untuk mendapatkan pengampunan, yang mana insya Allah majlis ini sebagai pengampunan bagi kita. Tapi beliau mengatakan alamatul ghufran, tanda orang itu diampuni oleh Allah kalau di majlis ini dia berniat, dia bertekad untuk memperbaiki keadaannya, memperbaiki keadaan keluarganya seperti hal yang dituntunkan, yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau berdoa kepada Allah untuk kebaikan kita, kebaikan almarhum sahibul hal yang dikhali 2 orang yang mulia tersebut, dan kebaikan seluruh Indonesia ini mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang saya bisa katakan. Wal afu minkum. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم كما أنعمت علينا بالإسلام فزدنا منه، وكما أنعمت علينا بالإيمان فزدنا منه، وكما أنعمت علينا بالعافية فزدنا منها. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك والعظيم سلطانك. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليم لا يعجل. صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وأرضى عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. يا ميسر كل عسير، يا جابر كل كثير، يا صاحب كل فريد، يا مغني كل فقير، يا مغوي كل ضعيف، يا مامن كل مخيف. يسر علينا كل عسير، تيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج لبيان التفسير، حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق محمد صلى الله عليه وسلم حسنا بعينك التي لا تنام، وحرمنا حسنا بعينك التي لا تنام، وكرمنا بجنبك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك، وأنت ثقتنا وأنت رجاؤنا وأنت على كل شيء قدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. فاتح إلى حضرة النبي.
Di bawah